dobry, ale na razie jeszcze migam tutaj, momencik. No spokojnie, za chwilę się powinno wszystko pięknie Ja włączyć. widzę. O, chyba już Kamera, jest. zaraz. No spokojnie, jeżeli pana by nie było Jest? widać, to Tak, jest. a tu jest to selfie, kamera selfie, dobrze. E, Widać mnie? chyba nie. O, widać, chyba będzie widać. Jest i pan Korwin. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dobry. Dziękuję, że pan dołączył. Dziękuję. Naprawdę będzie to naprawdę wielka przyjemność. Pierwszy raz w życiu robię wideo przez TikToka. Nigdy tego nie robiłem, więc proszę mi wybaczyć. Czekaj, O, czy dobrze? już. Świetnie jest, dziękuję. Jest cudownie, po prostu bardzo cudownie. Ja jeszcze tutaj zrobię jedna rzecz i możemy zaczynać. Dobrze. To co? Maksymalnie głośno zrobiła. Czy się pana dobrze? Jest pana dobrze słychać, także spokojnie. Dobra. I to co, panie Janusz, przechodzimy do pytań? Tak jest, przechodzimy do pytań. Jaka jest obecna pana sytuacja w partii Konfederacji? Czy pan został z niej wydalony, bądź jest dalej pan jej członkiem, ale jakiś zawieszonym, bądź innej formie? On jest z Rady Liderów Konfederacji, natomiast formalnie nadal jestem członkiem Konfederacji, ale takim wyraźnie, który jako piąte koło uwozu i nie ten. No, czyli pan się z panem Mencenem pokłócił, jak zgaduję jakoś. Z Pan Mencenem, no byłem członkiem Nowej Nadziei, nawet miałem pewne bardzo specjalne uprawnienia, ale zgodnie z naszym statutem w momencie, kiedy należę do innej partii, to tracę członkostwo w Nowej Nadziei, ponieważ już nowa partia Korwin została zarejestrowana chyba 3 tygodnie temu i chyba jest pełnomocniona i w tym momencie przestałem być członkiem Nowej Nadziei. Czyli tak to wygląda, dobrze. Tutaj tylko odpowiem na pytanie z czatu. Tak, będzie można zadać panu Korwinowi pytania, ale to za chwilę. Jaka jest według pana opinia na temat języka śląskiego? Czy według pana ten język istnieje, nie istnieje? Lub jakie to... Napisałem o tym wiele razy. To jest to samo, co z planetą Pluton. Jedni twierdzą, że to jest planeta, a drudzy, że to nie jest planeta, tylko co innego. Normalny człowiek się w takie spory w ogóle nie wdaje. Nie wdaje. Spór jest absurdalny. W każdym kraju ludzie powinni uczyć swoje dzieci, w jakim języku chcą. Prawda? I czy to się nazywa język czy dialekt, czy gwara, to nikogo nie obchodzi. Prawda? Nikt w Szwajcarii się nie zastanawia, czy język retoromański to jest język, czy może gwara albo coś tam. No, to się zgadza. I taki problem w ogóle nie istnieje. To jest problem biurokratyczny. Z tego jeden to może uznawać za język, drugi nie za język. Podobnie są inne prawda, języki na świecie. I są takie same problemy. No i to są pseudoproblemy. Tak to Problem wygląda. polega na tym, że w Polsce jak coś uzna biurokracja, to wtedy formalnie dopiero istnieje. No tak. Jak biurokracja czegoś nie uzna, to nie istnieje. Otóż ja nie uznam takiej zasady. Ja uznaję, że świat istnieje niezależnie od biurokracji. No, dokładnie. Przypadek, że pani, ona chyba zginęła w Smoleńskim, że tak powiem. Była szefową kancelarii chyba właśnie prezydenta, nie pamiętam którego tam prezydenta czy premiera. I ona tłumaczyła przedsiębiorcom, że my tu przecież pracujemy po to, żebyście mogli pracować. Ona uważała, że gdyby nie te przepisy, które urzędnicy robią, to ludzie nie mogliby w ogóle pracować i nic robić. I ona w to wierzy. Tak samo urzędnicy wierzą, że od tego, że się uzna śląski za język, to się zrobi coś strasznego, a jak się nie uzna, no to język przestanie istnieć. No. Nie dawajcie się wciągać w tego typu dyskusje biurokratyczne. Dobrze.